Daamid ja härrad, saali mõlemalt poolelt, palun leidke klaas, mille peatselt tõstame lauluisa terviseks tema 95. sünnipäeva puhul. Olge lahked! Ja nüüd me lauluisa terviseks me laulame. Ta elagu, ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja meie kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja kolmas kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja juhat kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja tema õndse, õndse kuu, see õndse kuu, see õndse kuu. Ja tema õndse, õndse kuu, see õndse Nüüd anname sõna meie lauluisale, Roman Toile. Nüüd on minu kord rääkida viimaks ometi. Mul on pikkane valmis, mitu tundi võtab aega. Ja siin ta on. Eesti muinasloos on üks lugu, kuidas vanapagan viskab suure kiviga Kalevi pojale. Ja see sünnib minu esivanemate kodu lähedal Suure Jaanis. See kivi on seal praegu alles 3 meetrit kõrge ja õige mitu meetrit lai. Ja selle kivi sees on üks jälg. Ja see jälg olevat Kalevi poja jala jälg, et kui vana pagan oli talle selle kiviga visanud, ta oli jala ette pannud ja pidanud selle kivi kinni. See tänane päev, lapsed, on üks niisugune jalajälg. Ma olen kindel, et meil on olnud varem ja ma olen täitsa kindel kõigele sellele, mis ma täna kuulsin Eesti koorilaulu osas, et neid jalajälgi Eesti ajalukku ja südamesse tuleb veel palju juurde. Jõudu teile kõigile. Tänan väga! Lugupeetud lauluvennad, jälle teie kord.